Eto, McLagan a Shane Sutton. Neb yn ennill hwnna. Rhys Kavanagh i McLagan. Marcus Day, dio drwyddo. Jordan Cottrell yn ergydio. O, oh, mae'n erg... O, oh, am arbediad. Ac mi oedd honna yn sicr yn gyfle. McLagan trio mynd am yr ail bel. A Drenewydd yn dianc yn fanna. Roberts yn cadw hwnna fewn. Wandwe yn chwilio am yr hediad. Mae'r cefnwr chwith di mynd. Rhys Kavanagh sy'n amddiffyn. Mae'n mynd ysgwydd i'r ysgwydd. Mae'n gic o'r smotyn. Rhys Kavanagh yn erbyn Callum Roberts. Ac mae'r dyfarnwr Aaron Wyn Jones yn deud bod honna'n drosedd. Aaron Williams. Ac mae fewn. Mike Lewis yn mynd y ffordd anghywir. Ac Aaron Williams yn sgorio ei bumed gol o'r tymor. Sutton sy'n ennill hwnna. Mwandwe sy'n heibio Cummings. Os gynno fo le i redag yn fan hyn. Mwandwe i lawr y chwith. Cummings ar ei ôl o. Mwandwe'n parhau i fynd. Cadw meddiant. A mae heibio Cummings, os gyda fe le i groesi. Croeso dod fewn! Aaron Williams! Ac mae'n ail i'r Drenewydd. Aaron Williams ar yr ail gyfle. Wel, mi nath Mike Lewis yn wych i arbed honna y tro cynta, ond Aaron Williams yn cael ail gyfle ac mi oedd hwnna yn hawdd iddo fo. Wharton Cottrell rwan, sgynno fo le i droi, na. Gwaith da yng nghanol cae. Walker. A David Cottrell yn chwarae allan i Mwandwe. Mwandwe ar y chwith, mae o fewn i'r cwrt cosbi, sgynno fo opsiwn arall, mae o'n ergydio hun! A dyna ni yr hat-trick i Aaron Williams ar y postyn pella yn y lle iawn i gael ei hat-trick.